Happy nakaragragsak iti amin nga nagsasakripisyo ken timultulong tapno no agbali nga successful dayto a programa because after the series of grand recitals kasi DJ lang talaga pinaka-grand na nga napasama kidi Sabado SM Lawag ket mesa lang DJ. Adami ti napasamak anana a day before na DJ culminating met deti baking ken cooking tayo nga napasamak iji inkat na isumet ni nagklas-klas syanda, and then iti Sunday after that grand recital at SM adamit diti napasamak nga friendly match ito'y basketball court para kadagitay classes tayo ti basketball ken volleyball. Ket napalaus unay iti panagyaman iti amin saan lang nga iti opisina mi the whole city government of Lawag ti ragragsak ni Apo Mayor tayo nga nang nangruna nga nangi push ken nang supsuportar kada ito nga programa because of his belief nga talaga he wants to invest in our youth. Ken magustuhan na unay daytoy kasi DJ kanayon na nga ipalagip kadagiti naganak ken kadagiti amin-amin nga lawagenyo nga agtutubo nga find something that is worth your while haan nga ti kan kanayon nga addada iti gadgets kada awan iti ubraen da nga sabali iti summer, so why not give them something that would make them better versions of themselves. Siyempre, madiscover da met, no, anat lalaing da. Ado nga min Apo, nakaad-ado iti in i-offer tayo nga klas-klase. Kaya't maragsakan kami, ta idi recital, nakita mi nga talaga iti laing ti agtutubo nga lawagenyo. Kasla nga rod handa agdadamo, kasla handa first time da nga nagklase, kasla kasjay kuma, nalalaing da, nakakapinpintas ti performances da, ken makitam ti regget da. All they really just need, ti lang talaga gayang masapul da Apo nga, perperme is an opportunity and a platform to explore and showcase their talents. Ket kasko na ni Apo Mayor in Karina met kadagiti naganak ken kadagiti amin nga nakipagpartisipar nga itultuloy na daytoy nga programa, and hopefully with the whole city government's efforts and help ket mapadakkel pay daytoy ta ad-adu kumamet ti maakomodar na into no umay nga tawen. Ma'am, ado pinagiti suggestion niya nagitida dumapay nga events kumapay ma'am, like swimming and others. When addadadagiti pay met agpeso nga mga met nga kasla klase kuma kasla kumaligid da mga sports adalen tayon to nga nasaya at no kasano tayo nga may include iso na hantay na include iso na itata po kasama swimming, taekwondo, adapay dati ibagbagada itata nga ag-trending nga pickleball. When alakit nasaya at launay ken syempre kayat mi met digita ta may met no kompleto sa recados kaya syempre we always have to look at how we are going to plan and the implementation, and foremost we have to consider the budget and everything. Iso nga itatao may nga tawen Apo ta barbaring anata yon. Kayat nga po Mayor nga talaga nga manayunan kasi kayat napay nga i-include ti academics. Kayat napay nga manayunan pay met iti kasang kuma summer classes for math, science, journalism. Iso nga detanto pa iti kitain tayo ken pangianaan tayo Apo, pangi-expandan tayo. As of dito nga mintatang a version ket tas lang academically inclined nga klase mi ket DJ public speaking nga actually DJ ket labor of love ken passion nga tinangisuro ket duha kami ken ni Apo Michael Christoph Agustin Apo, so ni Apo Michael tinangisuro ka DJ level to siak met tinangisuro ka iti babatit no bing, so and we are very happy talaga nga nakaragragsak kami ang buya kanya day di recital tay suda dagitay nag-MC kadagiti ren. So digitay nag-MC, digitay klase mi DJ iti public speaking iti JBA ken ni Apo Michael karamanan kadagiti staff na nga timultulong nga permi nga pagyamanan mi iti SK Federation Office.